Afsakið en þetta ótrúlega pirrandi. Ég pæli hvort það skrifa hér. Það var líka kvartaður sem gerð. Það líka bara fyrir hvað sem að kasta. Ég veit það. Og þá maður eitthvað að reyna að passa alltaf þetta. Þetta var alveg skriðið.
Sí. Þetta er verið mikið.
Ég skal taka þetta bara fyrir að koma okkur næsta leik.
Sex og 1 hér, 4-3. Það er skoða blæðið.
7. Ja. Tackar. Ha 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 ha.
106 út. Mikä se on? Ei okei. Ja. Ja, weer. Wel, jongens. Afzicht. Peter, kom upp.
I missed it. Oh my god. Shit.
Looks like I'm too good. Lista þegar þú langt svo topp 10 og segja bara ok, það er það sem ég er topp 10. Ég veit ekki, þetta var
yoghurt. Nee.
białka, nikiata.
Fyrstu fyrir ofan, aðra í trippul, það vippir, flæktist í prífinu og vingt inn í trippul. Það busted 140. Peter stopped. It was 300. It was 300? Okay. Peter first game yes, second game no, we lost that one, third game I busted 140 to leave Matti on 40. Gerði eitthvað mjög þessi bara? Já. Það var helviti flott. Gekk ekkert umbjóð? Nei, ekki neitt. Getur það bara svo? Já, mjög góð. Svo síðasti leikur komast við ekki eins og. Shit happens. No. Hvað segir þið? Þið klárir það? Já, Kalli, Ívar. Herru, hvað segir þið? Skotið fyrir röndið. Já, bara 3 pillur og bóla. Kalli og Ívar byrja að húa. Ég voru að byrja að búla. Já. Þú ready? Já, ég er að búla. Já. Þetta er fínt markið.
Ég er með 6 og 2, þú er næsta leik.
27 og 20.
Hún legg ég. Ég bara að fara eftir. Bara fengið við það. Nei! Hvað er að byrja? Ég byrja. Mati byrja. Og Haraldur. Það er bara að stoppa. Það er ekki margir fans og mig.
Við tökum hennan. Já, við tökum að báfið hægt. Og gefa henni eitthvað. Nei, hættu þess. Nú verður að slöpa með spá. Það er 82 í gólfinu. Já. Åtta filer. Tack för skriven. Det var bara helt att det är yfirleikurinn og svo byrjaði þið svona. Yes! Er eitthvað undir þessu leik? Já, ég held að það sé hvort liðið fyrir átt.
Ég skal ganga og skilta Á þessi skjól? laga sér On the street. On the street. That's off the Titans one second. all to play. Tvisvar við það.
Manchester.
vorum bara lífið. Við erum alltaf bara að vera betur og betri fyrir leiknum. Þannig að við vorum... Þetta er tveimur leikjum. Þið fóruð alveg fram með því. Síðan spurði hvort að við sluppum með þessi slæm. Við vorum einhverjum 2-3 fyrstu leikina geggja. Það var 70 eða verið. Já, ok. En síðan var þetta bara nóg. Já. Já, ég og Matti vorum að ströggla. Inn eða út eða? Leiknum í gang, þeim inn í leiknum. Ég byrja og Halli er búinn að eiga 1 heimsskot og ég 2 útskot. Annars er hann skot. Sprengdi mig á 148. Átti 140 eftir. Setti 20, triple 20 og alltaf svo... Skilir til 40. Það var eitthvað sprenging sem var... Já, og það var eiginlega bara það sem gerði úrslæðið. Það er björn. Já, þá ferði það í hausun og mann líka fyrir vamn í stjórnum.
Blikkaði kerfið að gauja, ég ætlaði að skjóta vinn þarna, klára þetta með stopp og ból, þeim ekki. Það er ekki mjög röstuð.
Það var ég að standa á sem skrifa þetta. Nei, þú ert bara hér. Það er enginn á að vera. Nei, þeir eiga ekki vera á. Þeir færa sig og sýtum hér. var að skrifa þetta. Já. Af því að var hér, það var breyðust. Já, ég sá það. Sjáu þetta? Já. Það er Hausinn fyrir sko. alls ekki. Já, hvort það er meira. Það er hægt. Það er fyrir að það er sagt að og svo fyrir við. Ég er alveg heyrn á þessu er að ef ég slá en skori eða þá bara kallið það. Ég er aftur eða þetta. Mín næst. Sem horfir. Það er eitthvað lagað og svo bara. Já, ég er búin aftur bara. Aftur. Nei. Þetta er alla leið áfram það ekki. Svo ekki bara græna. Já. Svið.
Sex, 49, 69. Skriva.
7-4 eða? 36.
7000. Já, Sigríður. Sigríður.
eða 10? Ha? Er þetta 6 eða 10? Þetta er 10.
ykkur það? Já, takk. Langt á spjaldinu. Já, einmitt. Já, ég gerði það líka þegar við tölum um það.
Head or tails? Erum við heads? Já. Hver haldi hvað? Ok. Þetta er alltaf til sjálf. Ingibjörg nær. Byrjaðu þú tótt leikinn á þínu, Ingibjörg? Já, sá sem búlar byrja alltaf. Það er sömu. Það Bella byrja þínu meginn.
Simmons. Upp í hirkjunni. Þú veist ekki að hjálpa mér, bara leiða mér að brjóta heila. Ok.
Nei, fyrir ekki. Hvað er í gangi með mig? Getum við
báðir.
rólega. Pétur Alex. Hvað mikið gert? 40 gerðir. 40. Já.
71.
Hvað vissur Alex? Já, ég veit
Utan.
Fylur.
Grazie.
Já, það er stefnan. Stefnan allavega.
Já, ég kom vinstri bara. Ok. Shit, já ég veit. En hvað er það? Hvað er það? Skrifa þetta að sjá þetta. Það er samt ekki þess að sæti í húsi. Að PFL skulle þetta. Þetta var að vera kvartlega. Þetta var erfið að það Sjór hefur verið. Í dag? Nei, ég er heitur á toppnum. Það var svona tekið heim helgina eða þetta. Ég ætla ekki að jinxa það, sko. Ég sé ekki stóla. Kæra félagi, það er stóla fyrir.
Ég tel að þessi skáp. Nei, Bara hitta topp? Já. Það er líka bara... Góð blanda. Við vissum það fyrir það. Já, við vissum það. Gestu að vita, gamli. Nei, ég eflist það er ekki hægt að vera. Ég hef aldrei vitað að einn snúri á. Ég er að segja það. Tveir úrslitaðir hafið í Sérðu mig ekki? Hvað er þetta best? 13, 7. Já, það. Ég finnst að vera sko... Ég finnst að vera rétt svo tókinn. Já. Þetta er besta 11. Nei, besta 13. Besta 13. Það var byrjað að vinna 7. Ég var að velja og hann velja. En skottið, tails. Hefur að fá 60 búr.
Pinturmúli. Úti.
Það getur ekki verið betra. Ekki skoðið þess?
Við erum ekki komin inn. Og við erum ekki að komin inn. Góðum að því. Erum við að byrja? Frábært, Guðjón. Þarna var það sem ég þekkti. Það standi upp og það.
hårdt. Jammer! Nej.
Chile. Þakka Símonum. Og eiginlega frumleiki. Hvað ætti alltaf að láta henni heimili vinna? Þetta var ótrúlega. Þetta er nú ekki vildaskipt sem við vinna. Þetta er eins og það sé eitthvað. Það sé það. Það er aftur að vinna. Nei, nei, nei.